Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv rov qab coj peb mus saib ib lub teb chaws roob hav looj mem uas me me xwb lub chaw no. No tig no tig na, lub roob no no los tau ib tug nees no, ces mus rau lub tim no na, ob txheej roob xwb. Lub roob tus no sab laug tim ntej na, roob no roob ntses ua roob hluav taws na, sab laug zoo li no na. Sab laug zoo no na. Sawv lub zoo nkauj nyob rau sab no na. Sab no sab laug pem toj na, sawv lub pem no na. Pem no na, lub roob xa los pem no los na. Sab no na, rau sab xis na. Sab xis na, tim no muaj ib co siab siab, tim no tab tsaus huab tsis pom na. Rov qab los mus rau tim xub ntiag no, me ntsis txhuam txhuam no tsis pom zoo na. Ib lub no los ua tus nees caij zoo no mas mam li tuam mus rau lub tim no na. Lub teb chaws no nyob Eb tig rau Tees na, Eb tig rau Tees, nyob hnub tuaj tig rau hnub poob. Los sau chaw rau ntawm Eb tig rau ntawm Tees. Lub sab tom no nyob rau ntawm qaib, nyob ntawm qaib. Lub sab tom no nyob ntawm qaib, yog hmoov hluav taws, ntawm Eb rau Tees yog hmoov av, hluav taws xeeb av, yuav tshwm nom tshwm tswv na. Lub sab ntawm no nyob rau ntawm liab, liab yog tus tua, lub roob tua nyob rau ntawm Eb, lub no yog lub tua nyob rau ntawm Eb. Lub no nyob rau ntawm dees, qab teb ntawm dees na, yog hmoov av, ces yog lub no hua vam, hmoov sib thooj na. Lub sab tom no na nyob rau ntawm keev hmoov ntoo, lub tua ntawm lub chaw no thiab. Lub me na, lub sab nyob ntawm nyuj, yog lub yuam lub chaw no na. Sab tim no nyob rau ntawm qaum teb ntawm nas thiab ntawm nees, yog hmoov hluav taws, yog tuaj xeeb lub chaw no na, hluav taws xeeb av. Tsuas pom huab tsis pom na, nyob ntawm nas na, nas thiab nees, sab qaum teb ntawd yog hmoov hluav taws na, hmoov hluav taws, hluav taws tuaj xeeb av. Ces sab no kuj yog nom yog tswv thiab no na. Ces tig rau rov tim no ces yog rau tim lub xub ntiag, lub xub ntiag ces mus rau tim no na, muaj tus nees caij ces lub tim no na. Ntaus ncaj ncaj Eb mus rau Tees, ncaj ncaj kev nrab na. Lub sab tom no yog lub roob nyob rau ntawm qaib, roob hluav taws, tseem yog hmoov hluav taws thiab na. Sawv daws ho tuaj saib seb nws ho yog li cas. Roob hluav taws tseem yog hmoov hluav taws thiab na. Sawv daws tuaj saib ho tuaj piav qhia no thiab, vim paub tsis tau tas na. Lub sab no ces nyob rau ntawm liab, liab yog tus tua nyob hauv 24 lub roob ntawm lub chaw nyob rau Eb tig rau Tees. Liab yog tus tua na, lub no yog lub tua thiab. xub ntiag na mus no, kho ob txheej xwb mus ze ze no xwb na. Lub teb chaws no xyov tias nws puas muaj kab mem toj na, tsuas yog lam tso yam ntxwv looj mem rau peb sawv daws saib xwb, yam ntxwv li no xwb no na. Ho tej lub nws ho loj dua tej lub no, ces tej lub ntawd nws kuv tsis paub tham cov ntawd ces kuv tsis tham ces kuv lam tham tej qhov me me no rau peb sawv daws tau saib ua kev kawm. Yog no peb ho coj mus kawm ua txuj ua ci, ho tsis yog no sawv daws ho tuaj txhawb nqa tuaj pab qhia ntxiv na. Vim hais tias kuv kuj tseem yog ib tug tab tom yuav pib kawm looj phaj mus ntxiv xwb, tsis yog twb kawm ho tseem yuav pib kawm mus ntxiv xwb. Yuav pib kawm tab tsis tau muaj nyiaj thiab tsis tau muaj xib fwb qhia thiab ces tsis tau kawm na, tseem yuav pib mus xwb. Sab no ces sab laug, lub roob no nyob rau ntawm liab, lub pem no nyob rau ntawm di na. Lub sab pem no nyob rau ntawm nab, nab yog hmoov dej. Lub pem no kuj yog txhab nyiaj na, nab yog hmoov dej. Nab pem no, lub roob txhawb mas txhawb mus rau lub tom no na, lub sab tom no. Lub roob los txog qhov no ces nws lem hlo no ces nws lub txhawb, lub tom no yog lub txhawb tuaj na. Sab xis tom no, lub no nyob rau ntawm keev, nyob keev. Sab hnub tuaj qaum teb ntawm keev thiab ntawm nyuj, saum lub roob. Lub tom no ces yog lub tua thiab lub yuam na. Sab tim no ces yog nyob ntawm qaum teb, tub nrab txo koob txo hmoo ces nyob rau sab tim no na. Teb chaws zoo ib yam li no, piav yam ntxwv xwb, nws tsis yog ib yam lub teb chaws no, nws yog li ho piav yam ntxwv ua kev kawm na. Yog cov teb chaws nyob ib tig rau tas sab tim no ces nws yog rau tub nrab txo koob txo hmoo nyob rau qaum teb, ces sab tim no yog tub nrab txo koob txo hmoo. Yuav txhawb los rau tub nrab ua nom ua tswv ces yog sab no nws muaj roob, muaj roob tuaj xeeb ces sab no yuav txhawb rau tub nrab ua nom ua tswv. Mas nws yog cov tuaj txhawb, muaj roob ces tuaj txhawb dag txhawb zog, ces tub nrab tau ua nom ua tswv na. Yam ntxwv looj mem mas piav mus li, tsis yog piav lub chaw li no, lub chaw no yuav tshwm li no, lub chaw no mas yog tias nws puas yog chaw na. Me me xwb ho piav yam ntxwv looj mem rau peb sawv daws tau saib li ntawd xwb na. Sab tom no yog sab hnub poob ntawm qaib, ces yog ntxhais ntxawm txo koob txo hmoo, yuav los txhawb rau ntxhais ntxawm txo koob txo hmoo na. Lub no nyob rau ntawm liab, yog hnub poob qab teb, nyob rau ntawm leej niam. Ces lub sawv li no ces yog lub tua ces ntawm leej niam tsis tshua zoo na, tsis tshua zoo rau ntawm leej niam, tus niam tsev na. Piav li no, qhov no mas muab ntaus nqi xwb, lawv cov xib fwb lawv kuj tsis tau qhia li ntawd tab kuv muab piav li ntawd na. Mas lub nyob ntawm liab, nyob ntawm, sawv rau ntawm niam tsev txo koob txo hmoo, ntawm niam tsev txo koob txo hmoo tsis tshua zoo na. Tim no mus sab tim no na, sab tom no yog cov hnub poob. Ces kuv muab lub teb chaws no tso me me li no rau peb sawv daws tau saib ua kev kawm los caij los nyoog mus xwb. Qhov twg tsis yog sawv daws ho tuaj pab qhia thiab txhawb nqa, vam sib ntsib dua.